Lu main apa juga? Gue juga bingung. Main Citaro. Citaro, ayo. Citaro. Aduh, taro, Citaro. Ah. Oh, Citaro. Ah. Citaro, Citaro. Ah. Dog, dog, deh. Lo, lo, lo. Lo kok, lo kok lu di jalan depan gua? Kan lapangan ini kan luas. Gak suka-suka gua lo. Kok lu makin lama makin nyala sih? Aduh, sakit. Lah kalau gituin temen gua, kita kan salah apa-apa. Gua bilangin ke bapak gua lo. Lah suka-suka gua. Lu bilang lu ngadu ke bapak lu, gua ngadu ke ngkong gua. Ini ada kawasan ngkong gua. Lu dari bapak gua lu. Bapaknya lu. Lah bodo amat, ntar gua ngadu ke ngkong gua. Udah yuk, kita nyari bawah sana aja yuk. Yuk. Iya, capek. Besok lagi aja. Bocah mana ini ya berdua? Katanya mau main. Udah lama banget nih gue udah nungguin 5 jam. Eh bang, lu lagi ngapain bang? Lagi duduk nungguin lu lama banget. Gue udah nungguin 5 jam. Udah ya main yuk. Yuk. Ah, yaudahlah, udahan mainnya. Gue capek. Gue balik dulu. Yaudah bang, gue juga berdua balik. Dah, dah. Kalau lihat bang, udah lu kenapa dong? Jalan ke mata-mata bang, kaki. Mata lu kan ada 6. Mata gue cuma ada 2. Ya itu, mata kaki lu 4 nggak dihitung. Oh iya. Eh, kan lu yang nabrak bang, bukan gua. Lah, suka-suka gua. Ya bang, maaf bang. Berani-beranian dia lawan gua. Turunin lagi. Bangun, menampung, bangun. Lah, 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 lari. Ayo, ayo, ayo. Eh, salah, salah aku, Bang. Ah, berhenti, gua. Ah, woi. Gue, gua. Bang, gua salah apa sih, Bang? Yang tahu. Untung aja gua bisa silat. Lu ngapain lu? Tadi gua habis digebukin sama bocah sono, Bang. Berapa orang? Sendiri. Lah, maksud lu lah, berdua lawan satu orang doang? Gua kalah lu. Gua nyedotin pusing kalau gua. Lah lu laki-laki apa bencong lu? Laki-laki lah. Ya udah peranin yuk. Ya udah yuk. Di sono, Bang. Mana kagak ada? Nggak tahu. Itu tuh, itu tuh, Bang. Bang, Bang, lu lawan bocah segini doang kalah. Iya. Eh, lu emang bener yang gebukin dia? Iya. Lah, habis dia duluan yang royok gua. Lah kata-kata anak gua lu duluan yang rese. Ah, jangan boleh bacot lu, ah. Ya. Ah, ah. Susah kok. Tadi susah. Pulang ya. Lalu ngapain berantem? Oh, ribut. Ayo. Mana sih lu, katanya gampang. Bener, gue juga kalah tuh, bener tuh. Yaudah, gue minta maaf aja dah ya. Makanya udah, lu pertigaan jangan sok jagoan. Terus, gue tahu lu bisa silat. Anak buah lu jangan suka jahil. Nggak semua orang bisa dijailin. Yaudah, Bang, gue minta maaf, Bang. Ya. Kita berteman aja yuk, kita main yuk. Ya.